גוט מארגן, זונטאג פרשת חיי שרה, תשפ ו. So, איך בין involved יעצט חיי שרה, איך בין involved יעצט מיט עפעס א גוטע חבר מיינע, ס'איז א טאכטער חיי שרה'לע, זי איז געבוירן געווארן during COVID, די מאמע געווען אויף א שווערע צושטאנד אין א coma מיין איך, די baby געבוירן געווארן און ס'האט נישט באקומען די ריכטיגע treatment דעמאלטס, בקיצור זי דארף האבן געפערליכע therapy יעצט, זי זאל זיין געזונט, און זיי טוען עס but ס'איז משוגע אסאך געלט, in other words כ'האב מיך גענומען א עבודה און ווער ס'קען אריינלייגן דארטן, ס'איז א personal זאך, איך קען דעם מענטש personal, איז א good friend of mine, שוין פאר יארן לאנג, און ס'איז א זאך וואס גייט אריין די געלט אין א פלאץ וואס change ט א מענטש'ס לעבן. די מיידל איז יעצט אין א wheelchair און מיט די ריכטיגע therapies קען זי געזונט ווערן געהעריג. So anybody וואס האט מעשר אדער האט א וועג וויאזוי צו קענען פארשאפן פאר איינעם, קלאפטס אריין דארטן און גייטס ארויף. אויכעט, כ'האב נעכטן גערעדט מיט יואליש פעלזן. קענסט יואליש? אויכעט גייט צוריק פאר מיך יארן צוריק, ווען איך אלס יונגל זענען מיר געווען friends. און יואליש פעלזן האב מיך געטראפן דא ביי די expo, די סאטמארע expo, ווייסט איך מיט זיין קעמרע, און ס'איז געווען דארט עפעס א, מ'האט גערעדט וועגן חק אהין אהער, און ער איז געגאנגען אויפן קעמרע און מ'האט מיטגעגעבן פארן עולם אז יואלי לעבאוויטש לערנט פאר חק, און און שוין, ס'איז ארויסגעגאנגען. פישל וואגשאל געווען דארטן, ער האט אויך אריינגעלייגט אין מויל געזאגט עפעס דארטן, ס'איז געגאנגען viral דעמאלטס פאר 15 מינוט, יעדער האט אים געפרעגט ווי קען איך עס זען, ווי קען איך, איך לערן חק, איך וויל עס מיטהאלטן, ווי גיי איך, ווי גיי איך, וואס טוט זיך? So איך האב אים געזאגט איך לערן פון חק, אבער ס'איז פריוואט, ס'איז איך האב צען פופצן בחורים און עס לערן מיר עס, זאגט ער נו record עס, שיק עס ארויס, זאג איך יא יא ווייסט איך, ס'האט גענומען א שטיק צייט, ווען זיי זענען אין די expo געווען? נישט. וואס? אה יא? אה so אה so נאר נעכטן האב איך אים געזאגט אז איך האב אים געזאגט דעמאלטס אז אויב גיי איך עס אמאל record ן וועל איך אים שיקן די link. So נעכטן נאכט האב איך אים געזאגט איך האב געזאגט איך וועל דיר שיקן די link דא האסטו עס. האט ער מיך געזאגט wow יא מענטשן האבן מיך געפרעגט האב איך געקויפט דערויף די link און טאקע די ווידיאו זאלסטו אים אויך שיקן. יא, אז יואליש ווען ער לייגט ארויף עפעס הערט עס דער עולם. איך האב באקומען צוריק דעמאלטס פון אסאך מענטשן וואס האבן מיך געזאגט ווי איך האב געזען אז דעם יואליש, ווי האסטו געזען? איז דער יואליש האט א גרויסע כח און מילא מגלגלין זכות על ידי זכאי. ער האט א גרויסע זכות because כ'האב אסאך מענטשן וואס האבן reached out צו מיך, וואו א שאד איך קען מען עס ליינען, וויפיל מענטשן האבן reached out צו מיך, פון איבעראל, פון לאנדאן, פון אנטווערפן, פון ווין, פון ארץ ישראל, פון ווין האט איינער נעכטן פרייטאג גע call ט, נעכטן האט מיך איינער געשיקט א message, לאמיר זען צו כ'האב עס דא, כ'ווייס נישט ווי איך טרעף עס. Anyways, פון אלע זייטן זענען דא מענטשן וואס reach ט out צו מיך און זיי האבן מיך געזאגט אז טייל מענטשן האבן מיך געזאגט זיי לערנען חק כסדר, אבער זיי זאגן עס מער אזוי ווי א תהלים, און זיי האבן הנאה אז זיי קענען עס אויסהערן יעצט, אנדערע זאגן זיי פארן צום שיעור, זיי פארן צום צום ארבעט, ס'נעמט זיי forty five minutes די ארבעט, און ס'איז דא. למשל איינער זאגט מיך אויפן וועג צום ארבעט הערט ער צו רבי אלי סטעפאנסקי, און די וועג צוריק פלעגט ער צוהערן podcasts פון politics האט אים נאר געמאכט depressed, ער האט אנגעהויבן צו הערן דאס און ער קומט אהיים מיט א פרישקייט, ס'איז א מורא'דיגע ארבעט, so so appreciate all these אלע מענטשן וואס שיקן מיך די messages, און זיך האבן א געהעריגע סיסטעם, די טויגליכע מען קענען זאגן, וועל איך עס בעזרת השם אויפליינען, דא איינער שרייבט מיך אזוי, גוטע וואך יואלי, I just had to reach out and express how blown away I was by your שיעור last week, I've never experienced learning like that before, it was truly life changing, you have a gift for making complex stuff so simple and joyful, and I'm so grateful for the time and effort you put into it. I'm still on a high from the experience and I can't wait to dive into your next year. Hello. Thank you for being a beacon of inspiration and making learning so enjoyable. ווער האט געטראכט אפילו פון דעם, הא? Wishing you an incredible week filled with joy, purpose and endless blessings. בקיצור, ס'איז א גרויסע זאך זעה איך אז די עולם האט הנאה. ווער ס'האט הנאה שיק עס ווייטער. ביי מיר נישט קיין נפקא מינה, איך לערן עס דא, און ס'איז געווארן די ישיבה פון איין טאג איז געווען 10 בחורים, און ס'איז געווארן פון איין טאג פון 10 בחורים צו 1800. גרויסע ישיבה, 1800. די budget! 1800 בחורים קיין עין הרע! און מ'קען אויסרעכענען אלע שטעט ווי די מוסדות זענען. מ'רעדט שוין וועגן די budget, האבן מענטשן reach out צו מיך צו מ'קען עס sponsor ן. די ענטפער איז יא, די טויגליכע דארף צוזאמשטעלן געהעריג די אימעיל, אבער אוודאי, ווייל די זאך קען מען, מענטשן האבן מיך געפרעגט צו מ'קען עס מיטהאלטן live. so יעצט איז 7:30 אין די morning, ווען די מענטשן watch ן עס יעצט איז עס שוין נאך 10 און 11 ווייל ס'נעמט צייט, מ'לאודט עס ארויף אראפ אראפ אהין אהער, but אויב מ'קען עס מאכן עס זאל זיין live, מ'דארף האבן די טויגליכע. so די טויגליכע טויגליכן זיך אויס גוט, זיי לערנען זיך אויס, אבער ס'גענומען צייט, און איינער וויל sponsor ן די זאכן, beautiful, זיכער. ס'איז accepting, און מיר accept, מיר נעמען אן sponsorships, מיר נעמען אן credit card, Zelle, PayPal, Venmo, און cash? ווער נעמט נאך קעש היינט? בקיצור, אויב מען קען פארשפרייטן דאס מער און נאך אידן קענען לערנען, איז א מורא'דיגע זאך. איינער האט מיך גע reach ט צו מיך דאנערשטאג, ער זאגט מיך, כ'האב שוין נישט געעפנט קיין ספר פאר 15 יאר. נישט ווייל איך וויל נישט, איך קען נישט, איך עפן אויף א ספר, איך האב, ס'איז פאר מיך ספאניש, איך האב נישט קיין אהנונג וואס גייט פאר דארטן. but אויסהערן קען איך. איך האב עס אויסגעהערט, איך בין, זאגט ער, איך בין אהיימגעקומען, איך האב געוויינט. איך האב נאך אין מיין לעבן נישט געלערנט אזויפיל מיני מקצועות, און עס enjoy ט. איך האב געלערנט חומש, נ"ך, איך ווייס נישט וואס נ"ך מיינט, כתובים, איך האב געלערנט זוהר, רבונו של עולם. ער איז 26 יאר אלט, און ער זאגט, איך האב נאך קיינמאל, it's unbelievable, so איך admire אלע feedback ביי דיר, because ס'מאכט מיך מער חשק, מיט די consistency אויפשטיין פארטאגס, פארשטייסט? און די בחורים דא, איז unbelievable. א זיבענע צו א זעקס א זונטאג צופרי 7:30 אין די morning איז אזוי ווי למספרם 4 פארטאגס. זונטאג צופרי פאר בחורים, זיי האבן געהאט מלוה מלכה ביז א שעה א שעה און א האלב צוריק. amazing. anyway, so מ'גייט יעצט אריין פרשת חיי שרה. שוין יעצט האסטו שוין קענען לייגן אויף די numbers. גוט מארגן דארטן, און די חומש הייבט זיך אן 5 minutes and 35 seconds. okay. וואס נאך האב איך געוואלט זאגן? שוין. יא, הערות און קאמענטארן זענען איבריג, אבער ווער ס'האט קען עס אריינשיקן אין די email address, אויב מ'האט עס שוין וועט עס לייגן דא, און אויב נישט וועט מען ווארטן ביז מארגן. כ'בין זיכער ס'איז נישט גרינג, ס'איז נישט שנעל, ס'איז נישט שווער, נאר ס'איז גרינג. מ'וועט עס מאכן איינס צוויי, און מ'וועט עס מסדר זיין. וואס נאך? שוין. so אין די future וועל איך שרייבן קליינע notes צו געדענקן וואס איך האב געוואלט זאגן. אה, היינט איז די יארצייט פון סבא. ווער איז סבא? נא נח נח מא נח מא מיומא נא נח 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 מא מיומא נא נח נח מא. ס'איז דא וואס זאגן אז מ'זאל עס נישט זאגן ווייל ס'איז א בזיון פאר די רבי. but דאס איז אמת פאר פאר די וואס האלטן אזוי. זאלן עס טאקע נישט זאגן ווייל פאר זיי איז עס עכט בזיון. but באמת ווען מ'קוקט עס אין די bigger picture איז דאס געווען איינע פון די גרעסטע מפיצים פון רבי נחמן. די שטיקל דא. וויאזוי ס'איז צוגעקומען, קענסטו זאגן controversial, קענסטו זאגן fun, קענסטו זאגן וויאזוי דו ווילסט, אבער דער אייבערשטער וויל ס'זאל אנקומען א message, שיקט ער די message. צי זאל עס הייסן דורך א פתק וואס איז געקומען פון הימל, צי זאל עס הייסן דורך א prank וואס איינער האט געמאכט, וויאזוי ס'זאל נאר זיין, די message איז אנגעקומען, ס'איז געווען א איד וואס האט געהייסן רבי ישראל בער אדעסער, היינט איז זיין יארצייט. איז געווען א עובד השם, אלע זענען מודה, אפילו די וואס האלטן אז די ווארט נ נח איז נישט אויסגעהאלטן, האלטן אויך אז ער איז געווען א גרויסער איד, געווען א צדיק. ער איז אויפגעוואקסן אין טבריה, ער איז געבוירן נאך אין די 18 eighties, ווייסט ווי לאנג צוריק דאס איז? געבוירן אין די 18 eighties, געווען א קארלינער חסיד, און ער געפלעגט זיין, he took everything very serious, און ווען ער ווען ער געזען עפעס, ווען ער געווארן צובראכן פון א עבירה, האסט נישט געקענט רעדן מיט אים פאר א וואך, ער איז געווען אריינגעפאלן אין אזא depression, פון פון זיין ערליכקייט. איין טאג האט ער געטראפן אין ישיבה אין זיין garbage א א ספר, אפגעריסן די די cover, שמות נעמט ער ארויס, פאר ער האט זיך געוואלט גונז זיין האט ער אריינגעקוקט און קוקט אריין, ער האט נישט געוואוסט ווער די author איז, ווייל ס'איז געווען אפגעריסן די cover, און ער ליינט און ער ליינט און ער זעט מורא'דיגע זאכן, עצות און עבודת השם און חיזוק. ס'איז געווארן זיין next go to ספר, און ער קוקט אריין און לערנט און לערנט און לערנט. Little did he know אז דאס איז געווען די ספר השתפכות הנפש, וואס איז צוזאמגענומען געווארן פון ווערטער פון רבי נחמן. און as soon as ער האט שוין געוואר געווארן וואס דאס איז, אז ס'האט שוין נישט געקענט אפטיילן, און האט זיך באקאנט געמאכט מיט א איד וואס האט געהייסן רבי ישראל קארדונער. דער רבי ישראל קארדונער איז געווען א גרויסער ברסלב'ער איד, און ער איז געווארן זיין זיין ער האט זיך געדרייט דארט און געהערט פון אים תורה און אלעס. ס'איז געקומען א גרויסע מגיפה איז ארויסגעפאלן אין טבריה דעמאלטס, איז נעבעך אסאך אידן געהארגט געווארן, ובתוכם רבי ישראל קארדונער זיין ווייב און זיין קינד דאכט זיך מיר אויך. און נאכדעם איז ער געווארן א משמש ביי א צווייטע איד א א אלעפאנדרי א גרויסע ספרדישע בעל מקובל, האט אים אנגעהויבן משמש צו זיין, און איינמאל דער דער בעל מקובל האט אים געזען וויאזוי ער מאכט תיקון חצות, האט ער געזאגט דו קענסט מיך נישט משמש זיין, דו ביסט, איך קען מיך נישט לאזן משמש זיין מיט אזא איד. אזוי איז ער געווען, ער איז געווען א באהאלטענע איד זיין גאנצע לעבן, געווען א עובד השם, אלס בחור האט ער אמאל ביי mistake, נישט ביי mistake, ס'דא וואס זאגן אז ער איז געווען זייער נישט, זייער שוואך, און שבעה עשר בתמוז האט ער געטרינקען א טיי, און ער האט געפילט נאכדעם אזוי guilty אז ער האט געטרינקען א טיי אין שבעה עשר בתמוז, איז געווען צעבראכן פאר אפאר טעג, ביז לויט ווי ער פארציילט אז ער האט געזאגט איך גיי אריין קוקן אין א ספר און זען וואס מיין תשובה איז, ער האט געעפנט די ספר, און ער האט געעפנט די ספר און געטראפן דארטן א קליינעם שטיקל פתק, אזא צעטעלע, און דארטן איז געשטאנען מאוד נהניתי מעבודתך, איך האב מורא'דיג הנאה פון דיין עבודה, און זאלסט זיך נישט, זאלסט זיין שטארק, און און איך זע איך שעפ נחת פון דיך, א גאנצע שיינע נחת report, א בר מצוה צעטל, און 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 אויבן שרייבט ער די סימן און ראיה אז דאס איז אמת, איך ווייס אז דו האסט נישט געפאסט שבעה עשר בתמוז, אבער דו מחזק געווען מיט דיין עבודה, און ער שרייבט אונטער, אני נ נח נחמה נחמן מאומן. דאס איז נישט סתם האט ארויסגעזאגט און בלאזן פון מויל, אין ליקוטי מוהר"ן זעט מען, אין א קבלה זעט מען אזא מין זאך, אזא מין דערהער פון כפול משולש ומרובע, י' י' ק י' ק ו' י' ק ו' ק, דאס איז א אפטע ערשיינונג אין קבלה, so האט זיך געמאכט sense אז דאס זאל זיין אזא זאך, און ער האט עס אנגענומען ווי א פתק מן השמים, פארשטייט זיך ער האט נישט געוואלט פאר קיינעם פארציילן דאס because מ'וואלט מיינען משוגע געווארן. ער האט עס געהאלטן באהאלטן, וואס? און אז ער האט נישט געפאסט. און ער האט נישט געפאסט, ניין דאס האט די עולם געוואוסט דעמאלטס. שפעטער ווען עס איז ארויסגעקומען האט עפעס א איד ר' יואל געזאגט אז ער האט געזען אז ער איז צעשאסן צעבראכן, האט ער געשריבן די פתק אזוי עס זאל ער זאל פילן, ער האט נישט געחלומט צו נעמען אויף אזוי serious. But נאכדעם האב איך געהערט פון מאטא פראנק אמאל האט ער געזאגט, יא, נו, ער האט עס געשריבן דורך א prank, נו, די אייבערשטער פעלט וועגן וויאזוי צו שיקן א message? למעשה קען מען קוקן די big picture, די big picture זעט מען א אינטערעסאנטע זאך, דאס, די פאר ווערטער האבן מקרב געווען הונדערטער אפשר טויזנטער אידן וואס זענען געווען ווייט ווייט פון אידישקייט, זענען אנגעקומען נישט נאר צו אידישקייט, נאר צו חסידישקייט און צו רבי נחמן. און זייער אסאך מענטשן זענען געווארן די ערשטע מאל introduced צו רבי נחמן דורך די טענצערס אויפן גאס טאנצן, זיי מאכן ברענגען אריין שמחה קודם, פרעג וואס מיינט נ-נח? אה, זעץ זיך אראפ, ס'איז דא נאך סאך מער ווי נ-נח, נ-נח איז נאר איין ווארט, ס'איז דא תורות אונטער דעם, ס'איז דא קוק אריין ליקוטי מוהר"ן. So ווי controversial ווילסט עס נאר אנרופן, אז דו קוקסט די big picture, און דו זעסט וויפיל מענטשן זענען שוין געווארן פרייליך, איך רעד שוין נישט ווען דו ביסט געווארן נתקרב צו רבי נחמן, סתם פרייליך, איך האב געזען נעכטן א ווידעא וויאזוי איינער אין ארץ ישראל כאפט א ווידעא פון דעם וויאזוי א van stop ט זיך אפ אינמיטן די גאס, און איינער טאנצט אויפן דאך, און נאך איינער קומט צו, און נאך איינער, אלע מיני פרומע, פרייע, חסידישע אידן, מענטשן אן א קאפלעך, אלע קומען זיך נעמען טאנצן צוזאמען, און יענער איז געווען אזוי emotional, ער זאגט ממש איך טראכט ווען משיח וועט אנקומען, דאס גייט זיין די experience, אלע אידן צוזאמען וועלן זיך נעמען טאנצן, איך בין אזוי emotional, I don't know why this makes me so emotional, ער נעמט זיך וויינען, ער זאגט, דאס איז אזא מצוה זיי טוען, זיי ברענגען א שמחה, און ער גייט שטייט אין די זייט און זאגט, what a מצוה these guys have, they bringing in שמחה to people who are so broken, they walking, זיי האבן נישט קיין אהנונג וויפיל מענטשן walk ן אויף די גאס צובראכענערהייט, און פלוצלינג בום, טוט טוט, אכט אינדערפרי, טו טו טו, היפ טו ס'ברענגט אריין א שמחה פאר מענטשן, און אזוי ווי ער זאגט עס, הערט מען מצוה גדולה להיות, see? מצוה גדולה להיות בשמחה. So ס'איז א מצוה צו זיין בשמחה תמיד. און דאס איז איינע פון די זאכן וואס שטייט אין תוכחה, אז נישט אז מ'האט נישט געדינט די באשעפער, מ'האט געדינט די באשעפער. תחת אשר לא עבדת את ה' אלקיך בשמחה ובטוב לבב. ס'איז זייער important אלעס צו טון בשמחה. So אז מ'קען אריינברענגען אן אנדערע איד בשמחה דורך סיי וועלכע וועג, especially ר' נחמן אליין זאגט אז ווען איינער איז זייער צובראכן און פילט ער קען נישט זיך אריינלייגן אין שמחה, זאל ער טון מילתא דשטותא. מילתא דשטותא מיינט צו זאגן plain קענסט ממש אפילו עס איז א stupid זאך, באט גייט דיך ארויסנעמען פון דיין עצבות, און זיך אריינברענגען שמחה איז עס ווערט. So, אז ס'איז א גרויסע זכות, דער רב ישראל בער אדעסער האט עס נישט מגלה געווען ביז אין די שפעט אין די nineteen eighties, ער איז שוין געווען כמעט 100 יאר אלט, האט ער עס געוויזן פאר ר' משה פיינשטיין. ר' משה פיינשטיין האט געשריבן א בריוו פאר דעם. ר' משה האט געשריבן, איך האב געטראפן דער רבי ישראל בער אדעסער איז א גאון, איך האב גערעדט מיט אים. ר' משה פיינשטיין וואס איז געווען א גאון עולם, זאגט אויף אים איז ער געווען א גאון, און ער זאגט ער האט א וואונדערליכע זאך ביי זיך, איך האב געזען די picture מיט אים און ר' משה ווי ער האלט עס די פתק און א געפרעימט אזוי, ר' משה האט געהאלטן ס'איז א וואונדערליכע זאך דאס, ס'דא וואס זאגן ער האט נישט געמיינט צו זאגן אז ס'איז אמת, ער האט געמיינט צו זאגן ס'איז וואונדערליך, ס'איז טאקע וואונדערליך, און נאר שפעטער ווען ער איז שוין געווען 100 בערך האט ער, ער האט שוין אנגעהויבן צו זיין ווי מ'זאגט אינטערעסאנט, ער האט אנגעהויבן צו, מענטשן פלעגן קומען צו אים פון איבעראל, דאס איז די גרעסטע מאפיאנערן פלעגן קומען צו אים ווייל ער פלעגט זיצן אין זיין wheelchair און ער פלעגט זאגן אני נחמן, פלעגט לאכן און זאגן עבודת הבורא, רק עבודת הבורא, רק אין כלום, רק עבודת הבורא, די עולם האט געוואוסט וואס, ער איז געווען encrypted זיינע ווערטער וואס, פלעגט קומען פרעגן זאכן פון אים, ער פלעגט ענטפערן, so עס איז געווען אסאך מענטשן וואס האבן געהייסן כאילו משוגעים פלעגן זיך קומען דרייען ביי אים, אבער האט מען געזען אז מענטשן האבן באקומען מורא'דיג אסאך חיזוק פון אים, so ער האט כסדר געהאט מענטשן וואס האבן געוואלט זיין לעבן אים, איז ער געגאנגען וואוינען פון איין פלאץ צום צווייטן, מען האט אים געוואלט קום אריין צו מיך פאר א וואך, קום אריין צו מיך, אזוי האט ער גע walk ט אין גאנץ ארץ ישראל האט ער געהאט איין פלאץ ווי ער האט געוואוינט פאר אפאר שטיק צייט, און דער פתק איז געווארן נתפרסם דעמאלטס, ער האט געזאגט מען זאל עס מפרסם זיין, און ער זאגט אז דאס איז די גאנצע וועלט, דאס איז דאך נאר דאס, אלעס געווען גע based בעצם אויף ר' נחמן וואס האט געזאגט די גאנצע וועלט וועט זיין ברסלב איין טאג, אבער ער האט געמיינט צו זאגן ונתתי לכם לב בשר, לב בשר, איך וועל אראפנעמען די לב אבן, א מענטש האט א שטיין אין הארץ, איך וועל מאכן א לב בשר פון דעם, און ס'דא אסאך ענינים וואס דאס מיינט, אבער דאס מיינט צו זאגן אז די גאנצע וועלט וועט אריין switch ן און shift ן פון לב אבן צו לב בשר, מיר ווערן ברסלב. So, in any case, ער איז אוועק אפאר טעג נאך ר' שלמה, as we see, זיין פלאץ איז זיין, ער ליגט אויף הר המנוחות, מענטשן גייען דארטן, סבא רופט מען אים, סבא, ער איז געלעבט ביז 106 בערך, און ער האט collected אין צוויי יאר פון זיין wheelchair עפעס כ'מיין א האלב מיליאן דאלער צו א מיליאן דאלער כ'ווייס נישט וויפיל, און האט איבערגעלאזט די גאנצע געלט אז מ'זאל print ן ר' נחמן ספרים, און עס זעהן כמעט אלע ר' נחמן ספרים וואס דו זעהסט איבעראל וואס דרייט זיך ארום שטייט קרן ישראל בער, קרן ישראל דוב אדער קרן ישראל בער, ס'איז זיין קרן וואס ער האט איבערגעלאזט אז מענטשן זאלן קענען האבן, וויפיל תיקון כללי זענען דא איבער די גאנצע וועלט, פון פראנקרייך אליינס איז ארויפגעקומען טויזענטער מענטשן וואס זענען געווארן ברסלב'ע, זיי קומען אויף אומאן, אלע, ס'איז א Friends Hotel, ס'איז אסאך French מענטשן וואס זענען געווארן connected צו ר' נחמן, זייער אינטערעסאנט, ר' נחמן איז א phenomenon, ס'דא אסאך חסידישע צדיקים זענען געווען ריזיגע צדיקים, אבער זייערע חסידים זענען חסידים. דער הייליגער רבי אלימלך איז געווען דער רבי פון אלע רביס, אבער ווען מען פארט צו כ"א אדר זעט מען חסידים קומען אן דארטן, מען גייט צו די בעל שם טוב, די חסידים קומען, מען גייט צו וועם דאס נאר זען, אלע חסידים זענען געווארן שטארק נתקרב צו דעם הייליגן לובלינער, צו די הייליגע תפארת שלמה, but דאס ער רבי נחמן וואס איז געווען א יונגער מענטש אוועק ביי די thirty seven, ער האט זוכה געווען אז זיין חסידות איז געווארן נתפשט קוקסט אין אומאן, דו זעסט וואס גייט פאר דארטן, חסידים זענען די minority כמעט. ס'איז דא פון די גאנצע וועלט, אלע מיני מענטשן. האסטו געווארן נתקרב צו דעם. דאס איז א גרויסע זכות, און א גרויס חלק איז דאס איז דאס געווען פון רבי ישראל בער אדעסער. ס'זאל זיין זיין נשמה אן עליה. Anyway, שוין, קען מען אנהייבן אביסל די וואך. זונטאג פרשת חיי שרה, מ'לערנט תורה. ויהי, און זענען געווען חיי שרה, די לעבנסטעג פון שרה, מאה שנה, 100 יאר. That's it? ניין. גייט ווייטער, ועשרים שנה, און 20 יאר. אה, ביז 120. No, מער. ושבע שנים, און זיבן יאר. שני חיי שרה זענען געווען די לעבנסטעג פון שרה. אינטערעסאנטע מין וועג ווי מ'זאגט עס. ער קען זאגן מאה ועשרים ושבע שנים. נאר רש"י זאגט שוין אז מ'וויל דא encrypt ן א message. דא איז דא א message אין די הונדערט, אין די 20, אין די זיבן. אז אזוי בת קוף כבת כף און בת כף כבת שבע, אז ס'איז געווען צו express ן דא אז די numbers זענען זייער meaningful ווי הייליג און ווי ריין אונזער מאמע שרה איז געוועזן. און נאכדעם איז דא צדיקים וואס זאגן ויהי איז א palindrome, ויהי גייט פון ביידע זייטן, ליינסט עס פון רעכטס צו לינקס און פון לינקס צו רעכטס, עס שטייט ויהי, ס'איז אייביג געווען שווין לטובה, כולן שווין לטובה. והוה חיי שרה מאה ועשרים ושבע שנין. זעסט די תרגום זאגט שוין יא דאס, תרגום זאגט מאה ועשרים ושבע, 127 יארן, שני חיי שרה זענען די לעבנסטאג פון שרה. ותמת שרה, און שרה איז געשטארבן בקריית ארבע, איז די ערשטע אידענע, די ערשטע אידישע מאמע שטארבט. יא, די ערשטע אידענע איז געשטארבן. שרה איז געווען די ערשטע אידישע מאמע, געשטארבן בקריית ארבע, אין קרית ארבע, היא חברון, דאס איז חברון. פארוואס האט עס געהייסן קרית ארבע? ווייל עס איז געווען פיר ריזן דארט וואס האבן געוואוינט, פאר די פיר האבן עס גערופן, און עס איז דא וואס האבן עס גערופן פיר וועגן די פיר couples זענען געווען דארטן, אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה. וואס האט געהייסן קרית ארבע, בארץ כנען אין לאנד כנען, ויבא אברהם און אברהם איז געקומען לספוד צו מספיד זיין לשרה פאר זיין ווייב שרה ולבכות און איר צו באוויינען. ויבא אברהם, אברהם איז געקומען, זאגט רשי פון ווי? פון באר שבע. ווי זאגט מען באר שבע אין ענגליש? Seven Springs. ער קומט פון ער קומט פון מאנרא, קענסט דיך פארשטעלן? פון באר שבע פון Seven Springs איז ער געקומען און צו באוויינען, ומי שרה בקרית ארבע, קרית יואל קומט אויך פון דא, אלעס קומט פון דא. קרית ארבע היא חברון, בארעא דכנען, ואתא אברהם למספדא לשרה ולמיבכא. ויקם אברהם מעל פני מתו, און אברהם האט זיך אויפגעשטעלט פון זיין, פון די, פאר זיין מת, וידבר אל בני חת לאמור. דארף רעדן ביזנעס יעצט, ווי גייט מען אים באערדיגן דא? און ער האט געהאט דא opportunity פון צוויי וועגן. מען האט אים גע offer ט free, freebies, but דעמאלטס האט ער געווען own זיין גאנצע לעבן פאר אייביג געווען פאר יענעם, און דעמאלט האט ער געוואלט צאלן cash. ויקם אברהם מעל פני מתו ומלל עם בני חתו לאמר. גר ותושב אנכי עמכם. גר, דאס מיינט צו זאגן איך בין א, איך בין א פרעמדע, but איך בין א פרעמדע געווען, איך בין אנגעקומען דא וואוינען. אין ענגליש זאגט מען א immigrant, grant, יא? immigration. מיין גר קומט, immigration קומט פון די ווארט גר, יא? איך בין א immigrant, גר ותושב אנכי עמכם בין איך מיט ענק. תנו לי, געטס מיר please, אחוזת קבר, א אזא קרקע צו באגראבן עמכם מיט ענק, ואקברה מתי מלפני, איך וועל באגראבן מיין מת פון פאר מיר, דייר ותושב אנא עמכם, הבה לי אחסנת קבורה עמכם, ואקבר מתי מקדמי. ויענו בני חת, און די בני חת האבן געענטפערט את אברהם צו אברהם לאמר לו, אזוי צו זאגן פאר אים, והשיבו בני חתו את אברהם לאמר לו, שמענו, הער אונז צו, דאס איז די ערשטע מאל אין די תורה וואס די קינדער ווען מען לערנט חומש לערנען זיך אויס דקדוק אביסל, שמענו, שמעיני, שמע, שמע איז די root word, די שורש, אדער די source אין ענגליש, שין ריש שין, אויב דו לייגסט עס לינקס איז source, שורש, דארפסט אייביג קוקן די שורש, ווען דו קוקסט די שורש, כ'זאג עס אויף מיינע אינגלעך אייביג, ווען זיי לערנען חומש, וואס מיינט דאס? זאג איך, וואס, זאג מיר וואס די source פון די ווארט איז. אה, דאס? אה, שמע, ווייסט מיינט שמע? שמע, ווייסטו, אה, הער. so שמענו, דארפסטו וויסן וואס די ני מיט די ו' צום סוף מיינט, וואס מיט א י' צום סוף מיינט, פון ווי ווייסטו? ווייל ערב ראש השנה וואלסטו געזאגט לשנה טובה תקוה סיי ווי פאר יעדן איינעם, פאר מאמי האסטו געזאגט תקוה סיי ווי מיט א אידעלע, so ווען מ'לערנט זיך אויס די זאכן קען מען זיך אויסלערנען לשון קודש. שמענו. הער אונז צו, אדוני מיין האר, נשיא אלקים אתה בתוכנו, ביסט דאך א געטליכער נשיא, ביסט א געטליכער האר, א געטליכער מיניסטער, ביסטו צווישן אונז, ווערסטו פאררעכנט צווישן אונז. במבחר קבורנו, דאס בעסטע פון אונזערע קברים, קבור את מתך, זאלסטו באערדיגן דיין טויטן, איש ממנו את קברו לא יכלה, קיין איין מענטש פון אונז וועט נישט פארמיידן זיין קבר וואס ער האט געהאט פאר זיך, אלע וועלן געבן פאר דיך, ממך פון דיר, ממקום מתך פון צו קענען באערדיגן דיין טויטן, דו ביסט זייער חשוב פאר אונז. קבע מננו רבוננו, רב קדם השם את ביננו, בשפר קברנו, די שענסטע פון די קברות, פון די קברים, קבר יצ מתך, איניש מננו, קיינער האט זיך נישט צוריקגעהאלטן יעצט קברו לא יבנה מנך, מלא מקבר מתך. יעצט גייט מען א נביא. והמלך דוד, דוד המלך, זקן איז שוין אלט געווארן, בא בימים, ער איז אנגעקומען אין די טעג. פשוט פשט איז, ער איז אנגעקומען אין די טעג, ער איז שוין אלט געווארן, די אלטע טעג. ויכסוהו בבגדים, און מ'האט אים צוגעדעקט מיט קליידער, ולא יחם לו, עס האט אים נישט אנגעווארעמט, ער איז געווען זייער קאלט. ויאמרו לו עבדיו, און זיינע קנעכט האבן אים געזאגט, כ'זע ס'העלפט נישט קיין שום עצה, קיין קליידער, עפעס, עפעס מ'דארף נוצן אנדערע מיטלען דא. יבקשו לאדוני, לאמיר request ן פארן האר, לאדוני, אדוני המלך, פארן אדוני המלך, נערה בתולה, א יונג מיידל, ועמדה לפני המלך, און זי זאל שטיין פארן קעניג, ותהיה לו כסוכנת, זיין באדינער, וואס זי וועט אנווארעמען ושכבה בחיקך. וחם לאדוני המלך, עס וועט העלפן מער ווי א coat, מער ווי א א וויאזוי? Blankets. שוין, ויבקשו נערה יפה, מען האט אויפגעזוכט א שיינע מיידל בכל גבול ישראל אין גאנץ ארץ ישראל. וימצאו, מען האט געטראפן את אבישג השונמית. שונם זעט אויס איז געווען א popular פלאץ, מ'האט שוין פאריגע וואך געהאט אלישע איז געגאנגען ביי די שונמית, אנדערע, כ'ווייס נישט אויב ס'איז געווען די זעלבע. השונמית, היינט הייסט עס די village הייסט עס סולם, ס'האט געהייסן שונם, הייסט עס סולם, ס'איז א אראבישע village היינט, זיי האבן נאך היינט עד היום א פלאץ וואס הייסט די בית השונמית, מ'קריכט אראפ אונטן, זיי זאגן אז דארטן איז געווען די הויז ווי אלישע איז געווען, but דאס איז געווען אבישג השונמית וואס קומט פון שונם, ויביאו אותה אל המלך מ'האט איר געברענגט צום קעניג, והנערה יפה עד מאוד, און זי איז געווען זייער שיין, ותהי למלך סוכנת, ותשרתהו, און זי האט אים באדינט, והמלך לא ידעה, דער מלך האט נישט חתונה געהאט מיט איר, ווייל ס'שטייט לא ירבה לו נשים, נישט חתונה געהאט, ס'איז געווען א באדינערטע. שטייט יעצט א נייע מעשה וואס האט צוטון מיט דעם אויך. ס'איז געווען דעמאלטס דוד המלך האט געהאט, האט געהאט אפאר קינדער, יא? אדוניהו בן חגית, די זון פון חגית. מתנשא לאמר האט זיך האט זיך גרויס געמאכט און ער האט געזאגט, אני אמלוך, איך זע דאך שוין די טאטע ווערט שוין אלט, איך זע דוד ווערט שוין אלט, איך וועל קעניגן, איך וועל ווערן נעקסטע קעניג. ויעש לו, ער האט אנגעהויבן צו מאכן זיינע Cadillacs, ער האט אנגעהויבן צו מאכן זיינע plates, ער האט שוין אנגעהויבן אנצוגרייטן די, איך ווער די נעקסטע קעניג. ויעש לו רכב, ער האט געמאכט זיין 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 וואגן ופרשים וחמושים, ער האט געהאט געמאכט רייטער און פופציג מענטשן, חמשים איש, פופציג מאן, רצים לפניו זענען געלאפן פאר אים, יא, אזוי ווי די רעבעס וואס האבן מענטשן וואס לויפן לעבן די קאר, ער האט געהאט פופציג מענטשן זענען געלאפן אין front פון אים, ער האט basically he set up זיין זיין position אז ווען דוד גייט גיין איז אלעס ready to go smooth. ולא עצבו אביו מימיו, זיין טאטע האט אים אלע זיינע טעג נישט געשטראפט, לאמר צו זאגן מדוע ככה עשית פארוואס טוסטו אזוי? וגם הוא טוב און ער האט אויך געהאט זייער א שיינעם אויס טוב תואר מאוד האט ער געהאט א good looking זייער שיין געווען ואותו ילדה אחרי אבשלום און אים האט חגית געבוירן און אויפגעצויגן אזוי ווי די מאמע פון אבשלום האט אים ערצויגן ס'איז געווען אזוי ווי אין די style אבשלום האט אויך געהאט שיינע beautiful האר מיט אלעס so איך געגאנגען אויף די style און האט אים אזוי אויפגעצויגן. פארזעצונג אם ירצה השם. מארגן. יעצט גיימער אין כתובים. פרעה שלמה המלך, ער ווארנט דא די מענטשן זאלן נישט גיין אין די וועגן פון די רשעים, און זיך אוועקציגן פון זיי, און צייל פון די וועגן פון די צדיקים לייכטן אזוי ווי די שטארקע ליכט אינמיטן טאג. פרעה אל תעבור בו, צעשטער דעם וועג פון די שלעכטע, גיי נישט אריבער אין אים. סטה מעליו ועבור, קער אפ פון אים און גיי אריבער. ועבור, over, גיי over, get over. over, עבור, אריבער, איבער. כי לא ישנו אם לא ירעו, ווייל זיי שלאפן נישט אויב זיי האבן נישט געטון שלעכטס. איך קען נישט איינשלאפן, איך מוז טון עפעס שלעכטס. ווייסט וואס כ'מיין? ונגזלו שנתם, און זייער שלאף ווערט אוועקגערויבט, אם לא הכשילו, אויב זיי שטרויכלען נישט קיין אנדערע. ממש, זיי האבן headaches, זיי האבן ממש, איך מוז האבן מיין coffee, איך מוז אים הרג'ענען איינעם, איך מוז איינעם טשעפענען. so דריי דיך נישט מיט זיי, ווייל זאנס איז addictive. כי לחמו לחם רשע, ווייל זיי שפייזן זיך מיט ברויט פון בארויבטער, בארויבטע, פון זינד. ויין חמסים, ויין חמסים, און גערויבטע וויין ישתו טרינקען זיי. ואורח צדיקים, אבער די וועג פון צדיקים, כאור נוגה, שיינט ווי די ליכט פון פרימארגן, הולך ואור עד נכון היום, ס'שיינט און לייכט אלץ מער און מער ביזן טאג, אזוי ווי די זון גייט מער און מער מיטן טאג, ס'ווערט לייכטער און לייכטער, די אורח צדיקים גייט זיך נאר באלייכטן, מאכן די light די גאנצע וועג, נישט קיין darkness, די רשעים איז אזוי darkness, זיי קענען נישט שלאפן, איך טו נישט שלעכטס, פארוואס? א גאנצע צייט negative, אבער די צדיקים, אורח צדיקים איז אייביג ליכטיג. דרך רשעים כאפלה, די וועג פון רשעים איז ווי א פינסטערניש, לא ידעו במה יכשלו, זיי ווייסן נישט מיט וואס זיי וועלן געשטרויכלט ווערן, פלוצלינג קומט די געשטרויכלט, אז זיי זאלן וויסן זיך צו היטן דערפון. בני, מיין קינד, מיין זון, לדברי הקשיבה, הער צו צו מיינע רייד, לאמרי הט אזנך, צו מיינע ווערטער בייג צו דיינע אויערן. Listen, listen, לינדא, listen. זאגט די הייליגע משנה, ברכות פרק ה. אין עומדין להתפלל, מ'שטעלט זיך נישט דאווענען אלא מתוך כובד ראש, נאר ווען מ'איז שוין א serious mode, נישט אזוי ווי מ'האלט אינמיטן, יא האלא, טוט זיך, מה טובו אוהליך יעקב אשר נ נ נ נ נ נ נ, mindful. נעם א intention און הייב אן פארדעם, ווייל ס'איז א מורא'דיגע מתנה, דו כאפסט וואס א מתנה דאס איז, אז דער אייבערשטער האט געזאגט פאר אונז מענטשעלעך, אז אונז קען מען רעדן צו אים, אונז קען מען דאנקען צו אים, אונז קען מען שמועסן מיט די אייבערשטער. מיין טאכטער האט פארגעלערנט אין א school פאר פאר קינדער וואס קומען נאר זונטאג. זי איז געגאנגען אין א public school גאנץ לעבן זונטאג. so זי האט אנגעהויבן צו זאגן אזוי, I have a phone number where you can speak to the President Trump. איז געווען what? לאמיר עס call ן, און זי call ט די number, ס'דא א number פון די White House, you have reached the White House. און מ'קען לאזן א message. און but זאגט אבער שטעל דיר פאר ווען כ'האב א number וואס איז נישט קיין answering machine, מ'קען דירעקט call ן, און די פרעזידענט הייבט אויף און דו קענסט רעדן מיט אים. וואס איז זענען געווען משוגע what? איך האב נאך אסאך א גרעסערע קעניג ווי טראמפ. מען קען רעדן צו די אייבערשטער אליינס. מען הייבט אן צו דאווענען, און דאס איז די phone number צו די אייבערשטער אן א answering machine. מען גייט און מען רעדט צום אייבערשטן. זיי זענען blown away. But Miss Lebowitz, can can I speak also to when when can I speak to him? Any time. Wow! טאקע? יא. So, זאגט די משנה, אז ווען מען גייט רעדן צו אים, זאל מען נישט, ווי מען זאגט, הייסט דא מענטשן וואס call ן א רבי צו פרעגן און זיך מזכיר זיין, טוען זיי זיך אן א גארטל, אפילו זיי זענען אויפן טעלעפאן. Because זיין mind דארף זיין, דארף זיין גרייט, מען גייט רעדן צו רבי, מען זיצט נישט יעצט און מען chill ט יעצט אויף מיט א burger. רבי! ווי זאל מען שניידן צו נישט? שנייד! So ס'מוז זיין די גארטל, מוז זיין, מען מוז זיין די מח, די mindfulness, אז מען גייט דא רעדן צו imagine א רבי, ס'איז א בשר ודם, על אחת כמה וכמה וכמה ווען מען גייט רעדן צום אייבערשטן, זאל מען זיין, wow. יעצט ווען איך זאג עס טראכט איך, טאקע, ווייסט, איך רעד פאר מיך אויך. Okay, ס'איז אנדערע דאווענען היינט, אמת? חסידים הראשונים, די פריערדיגע חסידים, אה, היו שוהים שעה אחת, פלעגן זיך פארזוימען איין שעה מתפללים און נאכדעם האבן זיי געדאווענט. פארוואס? כדי שיכוונו לבם למקום, זיי זאלן קענען intend ען זייער הארץ צום אייבערשטן. So, איך געדענק פאר א יאר, פאר א שטיק צייט, יארן צוריק, איך מיט אפאר חברים, פלעגן מיר צו האבן יעדן פרייטאג א שוהים מנין. שוהים מנין, ס'האט אנגעהויבן זעקס פארטאגס, ס'איז גענומען דריי שעה צו דאווענען. פארוואס? א שעה פארדעם האבן מיר אונז meditated, מיר געזיצן און מיט, קודם האט יעדער געזאגט זייערע intentions וואס מען וויל דאווענען פאר, און נאכדעם האט מען געהאט א שעה ווי מען האט זיך געזיצן מיט זיך אליינס, און נאכדעם האט מען א שעה געדאווענט, און נאכדעם האט מען א שעה integrated, מען איז אריבערגעגאנגען נאכדעם יעדער האט גע share ט די experience וואס מען האט געהאט, ס'איז געווען עפעס משוגענע experiences. מען האט realized אז א פשוט'ע דאווענען, א קרישמע, א שמונה עשרה, יעדער האט געהאט זיין אייגענע פלאץ ווי ער גע trip ט אויף, איז נישט פשוט, ווען מען איז שוהים, ס'האט געהייסן די שוהים מנין. נאכדעם איז געקומען פרייטאג און אזוי ווי יעצט די קורצע פרייטאגס, האט מען געזען אז מען ענדיגט ויברך דוד און מען האלט שוין ביי די זמן באלד, האט מען עס גע stop ט, אבער מען דארף עס צוריק אנהייבן, ס'איז א מורא'דיגע phenomenon, איך זאג איך suggest עס ווער ס'וויל אזא זאך, אונז רופן עס די שוהים מנין, נעם א שעה פארדעם, מאך צו די phone, אונז האבן נישט געהאט קיין phones, האט מען צוגעמאכט אלע phones, האט מען געעפנט אלע פענסטערס פון די הויז, אונז זענען געזיצן אין הויז, אונז האבן זיך אראפגעזעצט אויף די ערד, און געמאכט פינג! אריין אריין אין מח אביסל, וועם גייט מען רעדן צו? צו מען רעדט צום אייבערשטן, גרייט דיך אן. יא, כדי שיכוונו את לבם למקום, אפילו המלך שואל בשלומו לא ישיבנו, מען דארף אנקומען צו אזא אזא מין מדריגה פון connection צום אייבערשטן, אז אפילו א מלך וועט יעצט קומען זאגן, איך וויל איך וויל דיך באגריסן, איך וויל רעדן, sorry, איך בין אויף אסאך העכערע level, אפילו נחש כרוך על עקבו, אפילו א שלאנג הייבט אן צו קומען אויף זיין אויף דיין פיס, לא יפסיק, זאל ער נישט מפסיק זיין, because ער איז בכלל נישט דא. ס'טייטש אויב דו גייסט שוין אוי אוי, דו ביסט ביסטו דא ווען זיי מפסיק, but אויב דו ביסט אין אזא מין פלאץ דעמאלטס ביסט נישט דא, ס'איז א אנדערע, די phones זענען נישט דא, ס'איז נישט דא גארנישט, די גאנצע וועלט איז יעצט out. ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע experience. מזכירין גבורות גשמים, זאגט די הייליגע משנה אז מען דארף מזכיר זיין גבורות גשמים, די גרויסקייט פונעם אייבערשטן פון די רעגן בתחיית המתים. משיב הרוח ומוריד הגשם איז די גבורות גשמים, פארוואס הייסט גבורות גשמים? ווייל עס איז לעבן אתה גבור לעולם השם, ס'איז גבורות גשמים, איז מען מזכיר ביי ברוך השם מחיה המתים. ושואלין הגשמים, שואלין איז שוין א צווייטע מהלך, שואלין איז מען בעט פאר רעגן בברכת השנים, ווען מען זאגט ברך עלינו, דאמאלס זאגט מען ותן ברכה ותן טל ומטר לברכה, והבדלה, און טאמער עס קומט מוצאי שבת און מען דארף מבדיל זיין, זאל מען עס דערמאנען בחונן הדעת. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט אומר הברכה רביעית בפני עצמה, מען מאכט א נייע ברכה אתה חוננתנו און מען ענדיגט צו ברוך המבדיל בין קודש לחול. רבי אליעזר אומר אז מען פסק'נט נישט אזוי, פארשטייט זיך, אונז ווייסט מען שוין. רבי אליעזר אומר זאגט בהודאה, ביי מודים דעמאלטס זאגט מען א מבדיל. זאגט די משנה האומר על קן ציפור יגיע רחמיך, א מענטש זאגט ווייל דער אייבערשטער האט רחמנות אויף די קן ציפור, וועגן דעם האט ער געהייסן אז פאר דו נעמסט אוועק די baby אדער די אייער זאלסטו אוועקשיקן די מאמע, און דו נוצט עס פאר דעם, אדער ועל טוב יזכר שמך, אדער ער זאגט אויף דעם גוטן זאל דערמאנט ווערן דיין נאמען. טאר מען נישט טון, פארוואס? ווייל די אמת מען דארף דאנקען דעם אייבערשטן אויף אלע גוטס און פאר די נישט גוטס אויך, וואס עס קוקט אויס נישט גוט פאר אונז דארף מען אויך דאנקען דעם אייבערשטן. אדער איינער זאגט מודים מודים, ער זאגט צוויי מאל מודים מודים מיר דאנקען מיר דאנקען, משאץ כן אויס הייסט מען שטיל זיין, ווייל אז חלילה עס קוקט אויס ווי ער זאגט מודים פאר דיר באשעפער און מודים פאר דיר באשעפער, כאילו עס איז דא נאך גאטער, מודים באשעפער און finish. וואויל לפני התיבה, איינער גייט פארן עמוד. פארוואס הייסט עס לפני התיבה? ווייל אמאל איז נישט געווען קיין עמוד אזוי ווי היינט, ס'איז געווען די מ'איז געגאנגען צו די ארון הקודש, די ארון הקודש האט געהאט א קאסטן, און אין די קאסטן איז געווען די ספר תורה, so די תיבה איז די קאסטן ווי די ספר תורה איז. וטעה, און ער האט געמאכט א טעות אין די דאווענען, ער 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 ווייל אמאל איז נישט געווען קיין סידורים אויך נישט, און ער הייבט אן צו מאכן, יעבור אחר תחתיו זאל א אנדער צוגיין צום עמוד אנשטאטס אים, ולא יסרבן ער זאל נישט אפזאגן, א צווייטער וואס מען שיקט צו זאל נישט אפזאגן, נאר גיין גלייך צו אים, אויסער שוין יענע צייט, swiftly, גיי צו. מען רעדט פון איינער וואס האט נישט געקענט ענדיגן די ברכה, האט נישט געוואוסט וואס צו זאגן. okay, דו גיי צו. מנין הוא מתחיל, פון וואו זאל דער צווייטער אנהייבן? מתחילת הברכה שטעה בה. למשל יענער האלט אינמיטן, ברך עלינו ושנתנו ה, דער צווייטער הייבט אן ברך עלינו, הייבט אן פון ברך עלינו. משנה ד', העובר לפני התיבה, דער וואס דאווענט פארן עמוד לא יענה אחר הכהנים אמן, ווען מען מאכט די ברכת כהנים, זאגט יברכך אדוני השם וישמרך, די גאנצע צייט מען זאגט אמן, ביי תפילה זאל נישט זאגן אמן, because ער מוז focus ן אויף די נעקסטע ווארט שוין, ער דארף זיין דא, focus האט זיין דזשאב, יעדער האט זיין דזשאב, מפני הטירוף, ווייל ער קען זיך צומישן, ער האט נישט וויסן וואס צו זאגן next, ואם אין שם כהן, אויב ס'נישט דא קיין אנדערע כהן אין בית מדרש, אלא הוא נאר די חזן, ער איז די כהן, לא ישא כפיו, זאל ער נישט אויפהייבן זיין הענט צו דוכענען, ווייל עס קען זיך צומישן, די דוכן פון די כהנים הייסט נשיאת כפיים אויפהייבן די הענט, ווייל די כהנים הייבן אויף די הענט ביים דוכן, ואם הבטחתו, אויב ער איז ביי זיך זיכער, שהוא נושא את כפיו, אז ער קען דוכענען וחוזר לתפילתו, און דערנאך קען ער צוריק גיין צו דאווענען צו שים שלום, רשאי מעג ער יא דוכענען. משנה ה. המתפלל וטעה, איינער ווען ער דאווענט און ער מאכט א mistake אינמיטן דאווענען, ער מאכט טעותים, סימן רע לו, איז נישט קיין גוטע סימן פאר אים. ואם שליח ציבור הוא, און אויב איז ער געשיקט געווארן דורך איז א שליח ציבור, סימן רע לשולחיו איז א סימן רע פאר די וואס האבן געשיקט צום דאווענען. מפני ששליח של אדם כמותו, ווער עס האט אים געשיקט, ווער דער וואס איז די שליח איז אזוי ווי דער וואס האט אים געשיקט. אמרו עליו רבי חנינא בן דוסא, מען ציילט רבי חנינא בן דוסא, שהיה מתפלל על החולים, אז ער געבעטן אויף די קראנקע, ואומר און געזאגט, זה חי וזה מת, ווען ער געדאווענט, נאכדעם האט ער געגעבן א גלייך א verdict, ער איז gone, ער איז א טויטער, ער ער בלייבן לעבן. אמר לו, האט מען געזאגט, מנין אתה יודע, וויאזוי ווייסטו? אמר להם, האט ער געזאגט, איך האב א פשוטע סימן, אם שגורה תפילתו בפי, אויב די תפילה איז sugar, אויב ס'איז sweet, אויב ס'גייט גרינג אין מיין מויל, יודע אני שהוא מקובל, ווייס איך ס'איז מקובל געווארן, ואם לאו, יודע אני שהוא מטורף. און מ'רעדט שוין פון רבי חנינא דאס זאגט די הייליגע גמרא. תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט מעשה, ס'איז געווען א מעשה שחלה בנו של רבן גמליאל. רבי גמליאל'ס זון איז געווארן זייער קראנק, שיגר שני תלמידי חכמים, האט רבי גמליאל געשיקט צוויי תלמידי חכמים אצל רבי חנינא בן דוסא צום רעבן. שיקט צו רבי חנינא בן דוסא לבקש עליו רחמים צו מתפלל זיין, כיוון שראה אותם, אזוי ווי דער רבי גמליאל האט זיי געזען פון דערווייטנס אז זיי קומען צו גיין, עלה לעליה איז ארויפגעגאנגען צו זיין בוידעם, וביקש עליו רחמים און געבעטן פון זיי רחמנות, בירידתו ווען ער איז אראפגעקומען, אמר להם האט ער זיי געזאגט, ממש א מופת. זיי קומען אריין, רבי חנינא האט צו אים געוואלט, לכי גייטס, עטס קענטס אהיים גיין, אבער צום שחלוצתו חמה, זיין פיבער, זיין היץ איז אנגעהויבן ארויפצוקומען, האט אנגעהויבן צו שוויצן, ער איז געזונט. אמר לו, האט מען געזאגט, וואו וואו, וכי נביא אתה? ביסט א נביא? דער האט נאכנישט געוואוסט דעמאלטס וואס מיינט א חסידישע רבי, ס'איז נאכנישט געווען קיין חסידות דעמאלטס. היינט פרעגט מען נישט קיין קשיות, דער רבי זאגט אהיים גיין גייט מען אהיים, דעמאלטס האט מען געפרעגט, אה דו ביסט א נביא, ווייל זיי האבן נאר געוואוסט פון נביאים דעמאלטס. אמר להם, no, לא נביא אני, איך בין נישט קיין נביא, לא נביא אנכי, לא בן נביא אנכי, איך בין נישט קיין זון פון א נביא, אלא כך מקובלני, אזוי בין איך האב איך בקבלה, אבער מקובל איז יא געווען, אזוי האב איך בקבלה, אם שגורה תפילתי בפי, אויב מיין תפילה קומט ארויס געשמירט און גרינג, אויב עס קומט מיר אן גרינג אן א טעות, יודע אני שמקובל ווייס איך אז עס איז געווארן מקובל ואם לאו, יודע אני שמטורף. ישבו, זיי האבן געווען אזעלכע סקעפטיקערס, דאס הייסט זיי זענען געווען אזעלכע מתנגדים א שטיקל, און זיי האבן געזאגט יע לצי. זיי האבן אראפגעשריבן שנעל וויפיל זייגער ס'איז געווען, ס'איז נאכנישט געווען קיין זייגערס דעמאלטס אזוי ווי דעם, so זיי האבן שנעל ארויפגעקוקט אויף די זון, זיי האבן געקוקט פונקטליך ישבו וכתבו וכיוונו, זיי האבן געכאפט אותו שעה פונקטליך די צייט, וכשבאו אצל ר' גמליאל, און ווען זיי זענען אנגעקומען צו ר' גמליאל אמר להם, האבן זיי פארציילט די גאנצע מעשה, האט ער געזאגט פאר זיי, ר' גמליאל זאגט העבודה, איך שווער דיך, לא חסרתם ולא הותרתם, איז נישט קיין פעלד, ס'איז נישט געווארן מער, exactly די time, אלא כך היה מעשה באותה שעה, אין יענע exact צייט, חלצתו חמה, האט ער אנגעהויבן צו האבן היץ, ושאל לנו מים לשתות, ער האט אנגעהויבן צו בעטן וואסער צו טרינקען. ממש א מופת, דא זעט מען עס אין די גמרא. ושוב מעשה, וואס איז די מופת? די מופת איז אז מען דארף דאווענען. מען דאווענט נישט כאילו בפיו. ושוב מעשה ברבי חנינא בן דוסא, שהלך ללמוד תורה. רבי חנינא בן דוסא איז געגאנגען לערנען תורה אצל רבי יוחנן בן זכאי וחלה בנו של רבי יוחנן בן זכאי. רבי יוחנן בן זכאי'ס זון איז געווארן נישט געזונט. אמר לו, האט געזאגט חנינא בני, מיין זון חנינא, קודם זעט מען דא רבי יוחנן בן זכאי וואס איז געווען זיין רבי, האט אים געפאסט צו זאגן פאר זיין תלמיד, פאר זיין זון, זיי זיי מתפלל. ער האט נישט געזאגט, אה, די, חנינא'לע, די, די דאווענען, איך בין סאך גרעסער. נאר חנינא בני, בקש עליו רחמים, כ'בעט דיך זיי, בעט רחמנות אויף אים, ויהיה הניח ראשו, ויחי און ער זאל לעבן. הניח ראשו בין ברכיו, דער זיין קאפ איז צווישן זיינע קניען, און ביקש עליו רחמים, און ער האט געבעטן רחמנות וחי, און ער האט געלעבט. אמר רבי יוחנן בן זכאי, אלמלא הטיח בן זכאי את ראשו בין ברכיו כל היום כולו, זאגט ער, בן זכאי, ווען איך, אזוי זאגט בעניוות, האט ער געזאגט, ווען איך בייג מיך אראפ מיין קאפ א גאנצן טאג, לא היו משגיחין עליו, האט מען נישט אויסגעהערט מיינע תפילות. אמרה לו אשתו, זיין ווייב איז געווען זייער תמים, זאגט זי, וכי חנינא גדול ממך, דיין תלמיד חנינא גרעסער ווי דיך? אה, פאר שלום בית האט ער געמוזט ענטפערן, אמר לה, לאו. ניין, נאר עס האבן צוויי מין relationships מיטן אייבערשטער. אמר לה, אלא הוא דומה כעבד לפני המלך, ער איז אזוי ווי א עבד פארן מלך, ואני דומה כשר לפני המלך. א שר ווען ער קומט אריין מוז ער מאכן א appointment, א עבד קומט כסדר, ער קומט אריין ברענגען און טראגן די coffee, so ער קען אריינגיין צום אייבערשטן ווען ער וויל, האט ער, okay. ואמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, רבי חייא בר אבא האט נאכגעזאגט פון רבי יוחנן אל יתפלל אדם, א מענטש זאל נישט מתפלל זיין, אלא בבית שיש שם חלונות, נאר אין א הויז וואס האט דארטן פענסטערס, שנאמר, וכוין פתיחין לה בעליתא נגד ירושלים, אין דניאל, דניאל איז געשריבן געווארן אין אראמיש, וכוין פתיחין לה בעליתא נגד ירושלים. אמר רב כהנא, האט רב כהנא, נאך האט רב כהנא געזאגט, אז מען רעדט שוין פון פון די מיני זאכן, האט רב כהנא געזאגט, חצוף עלי מאן דמצלי בבקתא, איך באטראכט אז ס'איז א חוצפה פאר די וואס דאווענען אין א פרייע פעלד, ווייל די מענטש שטייט שמונה עשרה אין א מער אין מער א באהאלטענע פלאץ אין front פון א וואנט, האט ער מער כוונה, אז ער שטייט אין א פרייע וועלט, א פרייע פעלד, איז א שטיקל חוצפה. ואמר רב כהנא נאך האט רב כהנא געזאגט, חצוף עלי, ס'קוקט מיר אויס ווי א חוצפה, מאן דמפרש חטאיה, איינער וואס express ט זיינע חטאים אין public הויך, זאגט ער, ווייסט איך האב געטון? איך באשעפער איך וויל מיך איבערבעטן ווייל איך האב, און הייבט אויסצורעכענען זיינע עבירות, excuse me, שנאמר אשרי נשוי פשע כסוי חטאים, האלט עס באהאלטן, טו תשובה טאקע אבער באהאלטענערהייט, און don't make it into a public show. זאגט דער הייליגער זוהר. ואברהם זקן בא בימים, די וואכעדיגע פרשה זעהן מיר דאס, אז אברהם איז געווארן אלט, בא בימים, ער קומען אין די טעג, וואס הייסט באקומען די טעג? והשם ברך את אברהם בכל, און דער אייבערשטער האט געבענטשט בכל. רבי יהודה פתח, רבי יהודה האט אנגעהויבן מיט אזוי, אין די פסוק שטייט אשרי תבחר התקרב ישכון חצריך. זאגט ער, האי קרא איתמר, די פסוק האט מען שוין געדרשנט פשוט פשט. אבל, מען קען עס אויף א פשוט'ע וועג אויך מפרש זיין, זכאה הוא בר נש, וואויל איז פאר דעם מענטש דאורחוי וואס זיינע וועגן איז כשר'ן קמי קודשא בריך הוא, זענען אנגענומען געווארן, זיי ווערן אנגענומען ביים אייבערשטן, ער טוט אלעס גוטע זאכן, ואיהו אתרעי ביה לקרבא ליה לגביה, און ער וויל ווערן נאך נענטער און נענטער צו אים, דאס מיינט צו זאגן אשרי מי אשר תבחר אתקרב, ער וועלט אויס און ער וויל ווערן נענטער צום אייבערשטן. תא חזי, אבער קוק, אברהם אתקרב לגביה, אברהם איז נאנט געווארן צו אים, צום באשעפער, ותאיבתיה דיליה הוה כל יומא בהאי, און זיין תשוקה און זיין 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 desire איז אלע טעג געווען צו ווערן נענטער צום אייבערשטן. ולא אתקרב אברהם ביומא חדא, אברהם איז נישט געווארן אין איין טאג, פיו, אברהם אבינו, אויב איז זימנא חדא אין איין זמן אין איין צייט, אלא עבדיה, ער געארבעט אויף דעם עבודה, ער האט געטון אסאך עבודות, זיינע מעשים טובים האבן יעדן טאג קריב ליה בכל יום מדרגה לדרגה, ער האט זיך אויסגעארבעט, יעדן טאג האט ער געארבעט אויף זיינע מידות און געארבעט אויף זיינע דרגות, איך מיין רבי נחמן אדער רבי נתן האבן געזאגט איך וואלט קיינמאל נישט אנגעקומען צו מיינע דרגות אן מיינע נפילות, ס'טייטש אז א מענטש קען experience ן די ups און די downs און נישט פילן פארלוירן פון די down און זאגן אה איך בין גארנישט ווייל איך בין א down, no, דיין down allow ט דיך צו גיין און קריכן ארויף נאך העכער, נאך ווי פאלט דו פאלסט נאך שטערקער, boom יעצט האסטו נאך א גרעסערע access ארויף העכער. ווייל ווי שטארקער די די וויאזוי? Slingshot, exactly. די מער down ס'איז, די מער upper קענסטו פליען נאכדעם. So, ווער נישט צובראכן, פארקערט, נעם דאס אזוי ווי א trigger און זאג, wow, יעצט קען איך גיין אויף א העכערע מדריגה, because איך בין אנגעקומען צו אזא מין low פלאץ. So זאגט ער אז ער איז געגאנגען און געקראכן, אברהם אבינו איז געקראכן אויף די דרגה פון איין פלאץ צום צווייטן, אה, דער סטאלעק, ווילאנג ער איז אנגעקומען צו אזא הויכע מדריגה, בדרגא כד הוה יתיב. ווען ער איז אנגעקומען צו די מדריגה פון די מידת החסד, ווי מען זאגט היינט אז אברהם represent חסד, דאס איז unbelievable, ער איז נישט געבוירן געווארן okay איך בין חסד, ממילא, ער האט זיך אויסגעארבעט חסד, געלאפן דארטן כחום היום, ער האט געטון אלע זאכן, אז ווען ער איז געווען אלט האט ער באקומען די degree, ער האט געוואנען די award פון מידת החסד, דו ביסט די מידת החסד. די זעלבע זאך איז מיט יוסף, יוסף הצדיק הייסט יסוד. ראובן, איך מיין יעקב האט געהאט 12 קינדער. נאר איינער פון די האבן באקומען אז ער זאל express ן איינע פון די זיבן מידות, איז ער representative. און ווער? דאס איז געווען די מעשה מיט אשת פוטיפר און אלע זאכן. און ער געהאט אלע תירוצים צו קענען זאגן, איך קום פון א broken home, און מען האט מיך ארויסגעווארפן פון דערהיים, מען האט מיך פארקויפט, געווארן abused אין די תפיסות, און אלע מיני זאכן. און ער האט געהאט אלע תירוצים און קיינער האט נישט געהאט קיין טענות. און דאך איז ער געגאנגען און ער האט זיך געשטארקט אין זיין פרעמדע פלאץ, אין א אנדערע zip code, ער וואלט געקענט האבן אלע מיני תירוצים, און he was so strong, און דעמאלטס האט ער נישט געוואוסט אז ער גייט ווערן defined אלס יסוד one day, אבער וויבאלד ער האט געטון אלע זאכן, היינט ווען מען זאגט יסוד צדיק בשבעה נעלם אות ברית היא לעולם, רעדט מען פון יוסף הצדיק, ווייל יוסף האט זיך, דורך טאקע דעם ווייל ער איז אנגעקומען צו אזא מין מדריגה, ער איז געווען אויף אזא מין פלאץ ווי ער איז געווען, ער האט געמוזט אנטלויפן אינדרויסן מיט א האלבן בגד אהין אהער, אה. די, I want, we want you. ס'מיינט נישט צו זאגן מ'זוכט גלייך דעם גרעסטן צדיק וואס האט נאך קיינמאל נישט געהאט קיין נסיונות. ער וויאזוי קען ער אנקומען צו די מדריגה? נאר איינער וואס פאלט און ער האלט און ער מוטשעט זיך און ער ממש און ער געדראפעט זיך אויף גראדע ווענט, ער קען צום סוף define ען די מידה. So אברהם אבינו איז אויפגעוואקסן ביי תרח מיט געטשקעס ארום, ער האט געהאט די גרעסטע franchise אויף געטשקעס דארטן. ער וואלט געקענט איבערנעמען די Amazon פון געטשקעס אין יענע צייטן, און ער איז געגאנגען, no, ער האט געמוזט, ער האט גענוצט זיין מח, זיין אייגענע שכל, און ער איז אנגעקומען צו די מדריגה פון, אין די זעלבע צייט וואלט ער געקענט זיין א געמורא'דיגע קנאי אויף א אופן פון, פון, פון גבורה, אבער דו זעסט ניין, אברהם איז געווען חסד, ער האט גענוצט קיינער זיין גאנצע לעבן ווי ער האט נאר געקענט האט ער געטון אזויפיל חסד, אזוי ווייט אז פאריגע וואך זעהן מיר אונז ווי ס'קומט די גרעסטע שקצים אין דור, די Sodomites, אונז ווייסט מען שוין היינט וואס די Sodomites האבן געוואלט טון צו מלאכים, זיי זענען געווען די worst of the worst, און ער defend זיי און פרובירט אפשר דאך קען מען זיי אלע ראטעווען, ער זאגט נישט אפשר קען מען ראטעווען די צדיקים דארטן, ער זאגט אפשר קען מען זיי אלע ראטעווען בזכות די צדיקים, די non-existing צדיקים וואס אפילו נישט דארטן. ער ווייסט אויך אז זיי געפינען זיך נישט דארט, but ער פרובירט, און ער גייט פון 50, 45, 30, 20, כ'מיין at one point דארף מען זאגן, האלא, דער באשעפער זאגט ניין, but אפשר דא 10. ער גייט, ער גייט, ער מוטשעט זיך ארום, פארוואס? און דאס זאגט, צדיקים האבן געזאגט אז וועגן דעם אונזערע זיידעס, און די ערשטע איז אברהם אבינו, נישט נח. because נח האט געהאט 120 יאר צו מאכן מענטשן בעל תשובות, ער האט נישט מצליח געמאכט צו מאכן איין בעל תשובה נישט. אברהם אבינו, ואת הנפש אשר עשו בחרן, ער האט געמאכט צענדליגע טויזענטער בעל תשובות, ער האט געברענגט מענטשן נאנט צו גאט, ווער ס'איז געקומען אריין צו אים האט געברענגט נאנט צו גאט, ס'איז נאך געווען פאר ווידיאו דעמאלטס האט מען געקענט ארומגיין viral, ער האט אלעס געארבעט one on one, unbelievable. So ער האט זיך אויסגעארבעט צו דעם אז ער זאל זיין צו דעם חסד. ואהל בדרגן בעילאן כדחזא, ער איז אנגעקומען צו די העכסטע מדריגות אזוי ווי עס דארף צו זיין. דכתיב וואס עס שטייט ואברהם זקן, ווען ער איז געווארן אלט, איז כדין דעמאלטס בא בימים איז ער אנגעקומען צו בימים. בימים איז אויך א reference אין די קבלה, ימים איז די קבלה, איז די ספירות. אין די בעל שם טוב זאגט מען אור שבעת הימים, די ימים מיינט מען די שבעת הימים מיינט טאקע זיבן טעג, but ס'מיינט די זיבן ספירות אויך, ימים ווערט אנגערופן expression פון ספירה. So אברהם זאגט מען קומען צו די בימים בעינן ימים מלאין, די הייליגע די high holy days, די זיבן הייליגע ספירות וואס ווערן אנגערופן די שבע ימי הבנין, בעינן יומין ידיעין ברז דמי מריסה, און די ימים וואס ווערן וואס זענען באוואוסט אין די אין די סוד פון אמונה. השם ברך את אברהם בכל, מידת בכל איז מידת היסוד, די מטעמן וואס פון דארטן נפקן כל ברכאן וכל טיבי, פון די יסוד קומען ארויס אלע ברכות און אלע גוטס. זכאין וואויל איז אינעם ריין די תשובה, די בעלי תשובה, מענטשן וואס טוען תשובה, איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זענען א מורא'דיגע אויף מורא'דיגע גוטן פלאץ. דא בשעתא חדא וואס אין איין רגע, ביום אחד אין איין טאג, ברגע אחד אין איין סעקונדע, קריבין לגבי קודשא בריך הוא קענען זיי ווערן אזוי נאנט צום אייבערשטן. מה דלא הוה הכא אפילו לצדיקים גמורים, וואס איז נישט אזוי פאר די גרויסע די גרעסטע צדיקים, איז קריבי גבי קודשא בריך הוא בכמה שנים וואס נעמט זיי יארן לאנג צו אנצוקומען דארטן, האבן נישט די, דאס איז א מורא'דיגע זאך, היינטיגע צייטן זענען אלע. איך קען נישט רעדן פאר ענק, but איך קען רעדן פאר מיך. זענען אלע זינדיגע מענטשן, so אין איין סעקונדע פון intentional תשובה קען מען אנקומען צו די העכסטע מדריגה. מען געבט א מען געבט א אפ חרטה וואס מען האט געטון, און מען איז מקבל מען גייט עס מער נישט טון, מען טוט תשובה, תשוב, מען return, מען גייט צוריק, מען בעט רבונו של עולם, איך וויל תשובה טון. און אין איין סעקונדע ווערט מען אויף דעם פלאץ וואו ס'איז נאך העכער ווי צדיקים גמורים, יא, במקום שבעל תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. אברהם דלא אהל באינון יומין אלאן עד דהוה סיב כמדין, אברהם איז אנגעקומען נאר ווען ער איז געווארן אלט איז ער אנגעקומען צו די מדריגה פון בימים. וכן דוד, דוד אויך אזוי ווי צום היינט געלערנט אין די מש אין די אין מלכים, די כתיב וואס עס שטייט והמלך דוד זקן, ער איז געווען אלט, בא בימים דעמאלטס איז ער אנגעקומען צו די הויכע מדריגה. אבל מרא דתשובה, איינער וואס איז א בעל תשובה מיד אהל, גלייך גייט ער אריין ואתדבק ביה בקודשא און connect זיך צום באשעפער, גלייך אויף אזא מין מדריגה. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, תנינא האט מען געלערנט, אתר דמאריהון דתשובה קיימי, די פלאץ ווי בעל תשובה שטייען, בהאי עלמא, אויף יענע וועלט, צדיקים גמורים לית לן רשו לקיימא ביה, די צדיקים גמורים האבן קיין רשות אפילו אנצוקומען דארטן. בגין דאינון מקרבין למלכא יתיר מכולהו, ווייל זיי זענען נאך נענטער צום קעניג נאך מער ווי אלעם, ואינון און זיי משכי עלייהו ברעותא, זיי זענען מושך, זיי ציען מיט זייער desire די ליבע פון זייער הארץ, יתיר, מער, ובחילא, מיט שטערקערע כח, לאתקרבא למלכא, צו נאנט ווערן צום קעניג. תא חזי, לאמיר זען, קום און זע. כמה אתרין, וויפיל פלעצער, מתקנא ליה לקודשא בריך הוא, בההוא עלמא. וויפיל פלעצער האט מען אנגעגרייט דארטן אין יענע וועלט, בכולהו בי מותבי לון לצדיקים. אין אלע די פלעצער האט מען געמאכט א special פלאץ פאר די צדיקים כל חד וחד, יעדער איינער לפום מדרגיה לויט זיין level. כדחזי ליה ס'זאל זיין ראוי פאר אים, יעדער האט זיך זיין היכל, כתיב וואס ס'שטייט אשרי תבחר, וואויל איז דער וואס וועלט אויס, אתקרב און ווערט נענטער, ישכון חצריך, רוט דארט אין דיין הויף, קודשא בריך הוא קרוב לן לגביה, האט דער אייבערשטער צו מקרב געווען פאר אים, דסלקין אינון נשמתין, ווייל ס'גייען ארויף די נשמות מתתא לעילא פון אונטן ארויף, לאתאחדא, זיך אנצוכאפן בת חתנתיהון, און זייער ארבטייל לאתתקינא לה, וואס האבן געגרייט פאר זיי. ישכון חצריך, וואס מיינט ישכון חצריך? אלין אתרין ודרגין לבר, דאס זענען די פלעצער און די מדריגות פון דרויסן, זענען חוץ פון די עולם הנשמות, און דאס זענען די עולם המלכים, און מאן אינון, כמה דאת אמר, ס'שטייט ונתתי לך מלכים בין העומדים האלה, והאי היא דרגא בין קדישין עילאים, דאס איז אויך א גרויסע מדריגה פון די גרויסע הייליגע אויבן, און מאן דזכאן לדרגא דא, ווער ס'איז זוכה צו די מדריגה, אינון שליחין דמרא עלמא, זיי זענען שליחים פונעם באשעפער, כאינון מלאכים אזוי ווי די מלאכים, ועבדין שליחותא, זיי טוען זייער שליחות תדיר שטענדיג, ברעותא דמאריהון, מיט די רצון און די desire פון זייער הארץ, בגין דאילין אתקדשו תדיר, ווייל זיי זענען אייביג אייביג הייליג בקדושה מיט קדושה ולא אסתאבו זיי ווערן נישט טמא, כגוונא דא וועגן אין די זעלבע וואך, מאן דאסתאב בהאי עלמא ווער ס'איז זיך מטמא אויף דער וועלט, איהו משיך עליה רוח מסאב, ער איז זיך מושך אויף זיך א רוח טומאה, וכד נפיק נשמתא מניה, און ווען די נשמה גייט ארויס פון דער וועלט מסאבין ליה, זענען זיי, זענען די אלע טומאה איז מטמא דעם מענטש, די נשמה, ואלין אינון מזיקין דעלמא, און די טומאה, די זיי זענען די מזיקים, די אלע וואס ער באשאפט דורך די אלע טומאה, באשאפט ער מזיקים, און די מזיקים injure ן אים, כמו דאתמשך בר נש גרמיה בהאי עלמא, וואס דער מענטש האט אליינס זיך ממשיך געווען אויף די וועלט, האט ער געבויט די אלע systems, הכי הוא מדורא, אזוי איז זיין וואוינונג, ואתמשך בהאי עלמא ווערט עס אזוי ווי ער בויט אויף די וועלט, דאס בויט ער שוין אז ער זאל האבן אויף יענע וועלט. און די רוחות, ואינון רוחין מסאבא, און די רוחות הטומאה מסאבין ליה זענען אים מטמא ואעלין ליה לגיהנם, און eventually ברענגען זיי אים אריין אין גיהנם. תא חזי, קומען זיי מאן דאתקדש, ווער ס'הייליגט זיך, ונטר גרמיה, און ער היט זיך אפ בהאי עלמא אויף די וועלט, דלא אסתאב זאל נישט טמא ווערן. מדורא זיין וואוינונג בהאי עלמא אויף יענע וועלט, בין אינון קדישין עילאין, צווישן די הויכע הייליגע ועבדין שליחותא תדיר, זיי טוען זיין שליחות אלעמאל, ואלין קיימין בחצר און זיי שטייען אין די חצר פון די עולם הנשמות, וואס אין די עולם המלכים כמדאת אמר את חצר המשכן. זאגט די הייליגע הלכה די רמב"ם הלכות יסודי התורה כל בית ישראל אלע אידישע קינדער מצווין על קידוש השם הגדול הזה, זענען באפוילן אויף קידוש השם. וואס הייסט קידוש השם? שנאמר וואס ס'שטייט ונקדשתי בתוך בני ישראל. איז אנגעזאגט געווארן אויף די מצוה אז מ'זאל מקדש שם שמים זיין און מזהרין מ'זאל שלא לחלל נישט מאכן חילול השם, שנאמר ולא תחללו שם קדשי. כיצד? ווען קען מען, ווען קען מען מאכן א קידוש השם? ס'דא אסאך מיני וועגן וויאזוי מ'קען מאכן קידוש השם, but די ultimate קידוש השם איז אויב איינער חלילה וחס איז אין א situation, בשעה שכיצד, בשעה שיעמוד גוי, א גוי שטעלט זיך ויאנס את ישראל, און ער צווינגט דעם איד לעבור על אחת מכל מצוות האמורות בתורה. ער זאגט אים, אדער גייסטו טון איינע פון די מצוות וואס שטייט אין תורה, או יהרגני, אדער וועל איך דיך הרג'נען. זאגט דער רמב ם, וואס זאל מען טון? יעבור, ער זאל עובר זיין די מצוה. ולא יהרג, ער זאל נישט געהארגעט ווערן. Don't be stupid. שנאמר במצוות, אז עס שטייט ביי די מצוות, איז דא א בפירוש'ע מצוה וואס שטייט, אשר יעשה אותם, מען זאל טון די מצוות, האדם דער מענטש, וחי בהם, ער זאל לעבן דעם, נישט זאל שטארבן. ולא שימות בהם, ואם מת ולא עבר, אויב אבער איז געווען א פרומער דא, און ער איז געשטארבן, און האט נישט עובר געווען, הרי זה מתחייב בנפשו, ער האט commit suicide. דאס איז געפאלן פון קאפ. אבער, בית, במה דברים אמורים, בשאר מצוות חוץ מעבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים. אבל שלש עבירות אלו, אויב ער זאגט דיך יא, בוק דיך צום צלם, עבודה זרה, אדער גילוי עריות, אויף איינע פון די עריות וואס זענען אסור פאר אים, אדער איז שפיכות דמים, הייסט אים הרג'נען א איד, אם יאמר לו עובר על אחת מהם, אויב זאגט ער אים זיי עובר איינע פון דעם, אויב הארגעט דאס געהארגעט ווערן, דעמאלטס יהרג ואל יעבור, יהרג ואל יעבור, זאל געהארגעט ווערן ער זאל נישט עובר זיין אויף דעם. הע? דאס triggers דיך? שטרענג, ניין? סעיף ג, ג. במה דברים אמורים בזמן שהגוי מתכוון להנאת עצמו. ווען איז דאס געזאגט געווארן אז ביי אלע אנדערע מצוות אויסער די דריי זאל מען עובר זיין און נישט געהארגעט ווערן? טאמער טוט עס פאר זיין אייגענע pleasure. כגון שאנסו לבנות בבית בשבת, ער זאגט אים בוי די הויז אין שבת, פאר זיך, ער וויל די הויז האבן פערטיג, און ער צווינגט דיך זאלסט עס בויען אין שבת, but ער מיינט נישט דא קיין שום, עס איז נישט קיין public זאך, אוי לבשל תבשילו, מאך מיר א אייער שפייז, און ס'איז שבת, ער האט נישט געהאט ארום הרג'נען, מאך אים די אייער שפייז. אוי אנס אשה לבעלה, אדער ער איז אים אנס א פרוי, ער זאל מזנה זיין מיט אים, כיוצא בזה. אבל אם נתכוון להעבירו על המצוות בלבד, אויב האט ער מכוון נאר אויף די מצוות, נישט וועגן אויף זיין אייגענע personal טובה, נאר די ת זיי עובר. אם היה בינו לבין עצמו, אויב עס איז צווישן מיר און אים, ער אליינס, ואין שם עשרה מישראל, עס איז נישטא קיין 10 אידן, יעבור, זאל ער עובר זיין ואל יהרג זאל נישט געהארגעט ווערן. ואם אנסו, אויב ער צווינגט אים להעבירם עשרה בעשרה בישראל, אבער עס איז דא שוין 10 אידן, הייסט עס שוין אז עס איז public. יהרג ואל יעבור זאל די איד זיך לאזן הרג'נען און נישט עובר זיין, ואם לא נתכוון להעבירו, אלא על מצוה משאר מצוות בלבד. ואפילו לא נתכוון להעבירו, אפילו דער גוי האט נישט מער געמיינט נאר ער זאל עובר זיין אויף א מצוה פון די אנדערע מצוות נישט פון די דריי עבירות, אבער וויבאלד ס'איז אין front פון 10 מענטשן זאל ער עס זאל ער זיך לאזן ווי הרג'נען. סעיף ד', וכל הדברים האלה, די אלע זאכן זענען געזאגט געווארן שלא בשעת השמד. ס'איז נישט קיין צייט יעצט קיין גזירה זיך אפצושמד'ן, אבל בשעת השמד הצו ווען ס'איז דא א גזירת השמד, והיא כשיעמוד מלך רשע, ווען ס'וועט אויפשטיין א מלך רשע, כנבוכדנצר וחבריו, אזוי ווי נבוכדנצר וואס האט גוזר געווען מ'זאל זיך בוקן צום צלם, און נאך אזעלכע שלעכטע מלכים, ויגזור שמד על ישראל און זיי וועלן גוזר זיין א גזירת שמד אויף אידן, לבטל דתם צו מבטל זיין מ'זאל נישט היטן די תורה, או מצוה מן המצוות אדער ער וויל מבטל זיין איין מצוה פון אלע מצוות, דעמאלטס יהרג ואל יעבור, אפילו על אחת משאר המצוות זאל ער זיך לאזן הרג'נען און נישט עובר זיין אפילו די מצוה איז נאר איינע פון די אנדערע מצוות, בין נאנס מתוך עשרה סיי ער געצווינגען אין די פון front 10 אידן, בין נאנס בינו לבין גוים, און סיי האט מען געצווינגען צו טון אין נאר front פון גוים אן קיין איין איד ווייסט נישט דערפון. אין פראג, ווער געדענקט וואס איז געווען אין פראג? אויף די Charles Bridge איז דא א קארלאווי מאסט, Charles Bridge, איז דא פול מיט statues פון אלע saints, אלע פון די געטשקעס אזוי אויף די דאס, אינמיטן קומט מען אן זעט מען אזא יאשקעלע, און אויף דעם שטייט אין גאלד אויסגעשריבן קדוש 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 השם צבקות, עס כאפט א פחד א איד זעט דאס, וואס גייט דא פאר? איז דא א קליינע טאבעלע אין די זייט, א table, און דארט שטייט אז דא האבן אידן געליטן, שטייט נישט קיין details צופיל, but די מעשה איז געווען אז ס'איז געווען א גאלדשמיד אין פראג, איז געווען א famous גאלדשמיד און ער פלעגט מאכן beautiful גאלד און ער איז געקומען א גרויסע שם, איז געקומען איין טאג איינער פון די חברה דארט און געזאגט קריץ אויס אויף דעם, ניין, איין טאג איז ער דורך גע walk ט דארטן, און ער דורך גע walk ט האט ער געגעבן א שפיי, ער האט געזען די געטשקע האט געגעבן א שפיי, מען האט אים געכאפט, מען האט אים arrested, און מען האט אים געזאגט מען גייט אים הרג'נען, האט אז מען געקומען אבער די גלח אין תפיסה און זאגן פאר אים, מען קען דיך ארויס ראטעווען, אויב גייסט נוצן דיין talents, און דו גייסט ארויף לייגן דארטן קדוש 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 השם צבקות, די הייליגסטע פסוק ביי אידן, דעמאלטס וועט עס, וועט מען דיך לאזן לעבן. שוין, דער רב איז געקומען דעמאלטס, און דער רב האט אים געזאגט ער קען עס טון, ער מעג עס טון, ווייל ער מוז זיך ראטעווען דאס לעבן. און so ער האט עס געטון. און מ'האט געמאכט א גרויסע ריזיגע ceremony ווען מ'האט unveiled אויפן bridge האט מען געמאכט א גרויסע, און מ'האט אים גערופן אויכעט. און דעמאלטס האט ער realized וואס א חילול השם דאס איז פאר די גאנצע, יעצט אין front פון יעדן איינעם, he couldn't take it, and he took a step back, האט אריינגע jump ט אין וואסער. און עס איז א tragedy געווען דאס, די אידן האבן אסאך מיטגעמאכט דעמאלטס. so, אויך דו זעסט קדוש קדוש, קוקסט עס גוט זעסט עס קוקט אויס ווי קרוש. so ס'איז דא וואס זאגן אז ער האט דווקא געשריבן אנשטאט א ד' א רייש, דאס איז א לשון פון שעלטן, אז דער זאל געשאלטן ווערן. אנדערע זאגן אז דער רייש איז plain א typo ווייל ס'איז נישט די original דאס, די נאציס זענען אנגעקומען האבן זיי אוועקגענומען די original, און זיי האבן געלייגט א copy, און די copy גוים וואס האבן גע copy ט האבן נישט געקריגט קיין חילוק צווישן א ד' און א רייש. אין any case, דאס וואס איז יעצט דא דארטן איז זיכער נישט די original, ווייל ס'איז שוין געקומען at one point האבן שוין אפאר אידישע בחורים גע'גנב'עט אפאר אותיות פון דארטן, און מ'האט זיי ארעסטירט נאכדעם זיי געכאפט, so זיי האבן געליטן פאר דעם. so אין any way ס'איז א sad situation, but דארטן איז געווען די שאלה איז אנגעגאנגען דארטן צו קידוש צו ס'הייסט א public צו ס'הייסט צו דארף זיך יהרג ואל יעבור צו נישט. any case ס'שטייט נאך עד היום הזה דארטן, ווער ס'גייט אויף פראג און גייט אויף די Charles Bridge זעט עס אויפן רעכטע זייט צו שטיין דארטן. שוין, זאגט דער הייליגער ספר רוקח הלכות חסידות שורש אהבת השם, יא, מוסר. שלוש עשרה מקומות בתורה איז ארוני לאהבה אותו. אין דרייצן פלעצער אין די תורה האט אונז דער אייבערשטער באווארנט אז מען זאל אים ליב האבן. די ווארט לאהבה, לאהבה אותו, מען זאגט לאהב, שנעל, love, love, ווערט עס אנגערופן love. די ווארט love קען זיין ס'קומט פון די ווארט לאהב, ליב צו האבן. בספרי, אין ספרי שטייט, ואהבת את ה' אלקיך, עשה מאהבה, שהעושה מאהבה שכרו כפול מכופל. יעדע זאך וואס דו טוסט גייסטו anyways טון, דו טוסט מיט love, אז דו גייסט שוין טון מיט love, גייסטו דיין שכר זיין כפול ומכופל. כפול איז אויך די ווארט couple, א couple, ווען איך זאג א couple, דאס זענען צוויי מענטשן א couple, עס קומט פון די לשון כפול, ס'איז געדאפלט. דארפסט הנאה פון די זאך, ניין? couple, כפול מכופל. so ס'איז, די שכר איז סאך מער ווען מ'טוט עס מיט ליבשאפט. און די אמת איז אזוי, און אפילו א פשוט'ע וועג. ווען דיין טאטע אדער מאמע הייסן דיך עפעס, ברענג מיך דאס, זיי מוחל, ברענג מיר דאס. ס'איז איין וועג. אדער יא טאטי, sure, ברענג עס. אנדערע מין זאך. די זעלבע זאך ווען סיי, צווישן א יעדער, צווישן human beings, אחת כמה וכמה, ווען מ'טוט עפעס א מצוה פאר די אייבערשטער, ואהבת, זאגט ער דא, איז די אותיות האבות. יא, דו דרייסט ארום דעם היי און די וו, ווערט ואהבת די אותיות האבות. ואהבת אוהבי על הבריות כאברהם אביך. אזוי ווי דיין טאטע אברהם, שנאמר וואס עס שטייט, ואת הנפש אשר עשו בחרן, דער נפש וואס ער האט געמאכט אין חרן, האט ער דען געמאכט א נפש? ער האט באשאפן א גולם? וואס איז דאס? נאר וואס דען שגירן, ער האט זיך מגייר געווען והכניסן תחת כנפי השכינה, ער האט מגייר געווען אסאך דארטן און האט זיי אריינגעברענגט תחת כנפי השכינה. בכל לבבך, וואלט געקענט שטיין בכל לבך, נאר לבבך בשני יצריך. די צוויי די צוויי יצרים, יצר טוב ויצר ויצר רע. בכל לבבך. שלא יהיה לבך חרג הקדוש ברוך הוא, זאל אלעס זיין, זאל דיין הארץ זאל זיך נישט קריגן, זאל זיין unison. בכל נפשך אפילו נוטל את נפשך, אפילו עס איז דא א situation אזוי ווי מ'האט יעצט גערעדט. שמעון בן עזאי אומר, הווי עד מיצוי הנפש, עד כלות הנפש, ממש ביזן לעצטן טאג, האבן ליב. לאהוב את ה' אלוקיכם, שלא שמע תאמר הריני לומד תורה בשביל שאהיה עשיר. א מענטש האט incentives, ער זאגט, ניין, איך וויל נאר לערנען ווייל איך וועל לערנען וועל איך ווערן א עושר. אדער בשביל שאקרא רבי, איך וויל רופן רבי, איך איך מיך זעצן לערנען ווייל אזוי וועל איך, אבער בשביל שאקבל שכר לעולם הבא, איך וויל באקומען שכר, אבער בשביל שאשב בישיבה, ווייל איך וויל קענען זיצן אין ישיבה, בשביל שאאריך ימים, איך זאל קענען מאריך ימים זיין, בקיצור ער האט incentive, זאגט ער דאס איז נישט די right way, תלמוד לומר לאהבה, כל מה שתעשי לא תעשי אלא מאהבה, באשעפער ווייל איך האב דיך ליב, I don't care וואס די outcome פון דעם איז, plain ווייל איך האב דיך ליב. רבי אלעזר בן צדוק אומר עשה דברים לשם פועלם, ודבר בהם לשם שמים, אל תעשה עטרה לגרם. זאלסט טון די מצוה פון אייבערשטן וועגן דעם, ווייל ער איז דער באשעפער פון דער וועלט. ודיבר בהם לשם שמים, זאלסט רעדן דברי תורה לשם שמים פארן אייבערשטנ'ס וועגן, ווייל דער אייבערשטער האט אזוי געהייסן, נישט וועגן דיר, ווייל ס'איז געשמאק פאר דיך. ואל תעשה עטרה להתגדל בהם, זאלסט נישט מאכן די תורה פאר א קרוין, אז זאלסט דיך מיט דעם גרויס האלטן. ברוך השם לעולם ולעולם, אמן ואמן.